kabel power tambahan untuk Mac Pro. Ada banyak kabelnya. Selanjutnya ini ada MPX modul Mac Pro. Besar, lumayan berat juga. Packingnya luar biasa, seperti packingnya Mac Pro sendiri. Untuk safety-nya mungkin. Inilah W5700X. Ada 4 Thunderbolt 3 HDMI, sudah terbuka.
buka. Ini 580X. Oke, kita pasang kembali kunci-kuncinya.
Oke, lalu kita tutup.